Hej. Juulliliu, juullilivinnerani aamma iffioqqajaanarsisarpoq. Taava massakkut palaanngualiussaanga. Aleqa Hammondip opskrifterigunarpaa. Qajuusat 700 gram, sioraasat 300 gram, manniit pingasut, bagepulverit alussaateeqqaat pingasut, taava seqquluttuaqqat. Taamaaleriarlugu imeq kissartoq uunanngitsoq 4 deciliter. Taava taakkua tassa seqquluttuaqqat kingulliullugit sinneri tamaasa tassami toqqaannaq aalateriarlugit taava naammassippata seqquluttuaqqat akulerutiinnarlugit. Taava imaalisarpakka uku akussaappanertut aalateqqaalaariarlugit aatsaat imilerlugu. Taamaaliunngikkaangakku soorlu bagepulveri taava imaattortara qanormaa. Imermut seeriusattorsuulluni pisarami. Naluara ajoqutaanersoq. Kisianni taava palmiinit marluk. Aana puua. Taamatut marluk. Igamut portusuumut. Kissakkakku aajuna aatsaat aappoq. Taava takusinnaavarsi qanoq kissappoq, kissarujoorpoq. Taava kisianni suli atussallugu piariinngilaq. Massakkut ingerlaannaq aallartikkukku, palaannguit qaamallutik suli qalassapput. Taava naqattagaq. Ima isikkoqarpoq. Imerpalavoq. Taava tassa imaappoq nerillugu aqitsunnguussaaq. Taamaammat soorlu takusartakkanni puussiaqqat atorlugit. Aamma sukkasuumik ammalortuaraliortut taakkua tassunga atorsinnaanngilaq ajoraluartumik. Nuannaartunartaraluaqaat taamaattuliortut taava palaanngualiaat kusanaqqissaarlutik ammalluarillutik naammassisartut usornaqaat kisianni uanga taamaaliorneq ajorpunga. Pissutigalugu mamarinerusarakkit imerpallallutik tassami aqitsunnguullutik qalattut soorlu booluliarisartakkakka aamma taamaapput. Taava tassa qangatuulaartunnguamik ingerlarujussuarmik. Atussavakka alussaateeqqat marluk qalusissutigalugit ilanngartarlugit. Imaluunniit aamma ataasiinnaasinnaavoq uani, naqittaanermi aalaterutaasartut aamma atorakku. Taava naammassigaangata. Naammassigaangata uuminnga qaloriarlugit, orsoq kuutseruusaalaariarlugu aatsaat niullugit. Taakkua atussavakka. Ja. Palmiinip kissatsinnera naammatsinnersoq misilinniaannarlugu ataatsimik ikkussilerpunga. Taava alussaateeqqat nalaat naammappoq. Alussaateeqqat imartussusaa naammappoq. Taava naqqanut kivivoq. Taava sanimut siaarami. Naqittagaq sanimut siaarami. Ima, tunnermini imaaginnarnani kisianni siaarami imanna, imanna suli naammatsivissimanngilaq. Kisianni naammatsikkiartulersimagami aajuna qanoq pinerpoq, tallariikatappoq. Issoraalereersinnaavunga. Taava sapinngisamik soorlu. Qujanaq illillu takkukkavit. Issoraalereersinnaavunga. Taava sapinngisamik seqquluttoqartinniarsaralugit. Taavalu aneqatigiiaakannarniarsaralugit. Sapinngisamik alussaateeqqat ima. Iga iluani qanoq. Naqqanut piseriarlugu. Attuutingajallugu orsuanut. Imarisaa ataatsikkut tamaat niuniarsaralugu. Taava. Taamanna torrallangajassinnaagaanni pamioqarpallaaratik. Naalanngippasippallaaratik. Isikkoqakkannersinnaapput kisianni tassa uanga palaanngualiakka. Tamatima pinniilaartuaannartarama. Kisianni mamartarput. Isikkuit illaatigilaartarlugit aamma ajunngilaq. Milluaasut sakkortunerpaaffianiitippara. Tikka sakkortusarnermi. Suli inissaqarpoq. Naqqatungaat kajortilluarpata pusitsitissapput ajassaatit atorlugit. Ja, siulliit qalalerpakka. Taava tiguseriarlunga. Imatut qangatateruusaarlugit. Sapinngisamik orsoq kuitinniarsaralugu. Tassami orsortaa sapinngisamik iga iluaniitinniarsaralugu. Taava køkkenrulle atorsinnaavoq. Køkkenrulle katagarneq ajorami. Orsoq aamma anisinniarsaralugu. Soorunami orsuaq annerpaaq peeruli panernerulissaaq kisianni uanga iluarineruara sapinngisamik orsukinnerpaaffianiikkuni. Taava tamakkerniarsarerujussuuvoq. Taava imatut kuutsilluartanngikkaanni, kuutserujoqqaartanngikkaanni, palaannguit amerliartuaat, qalattartut amerliartuaat, orsoq qaluneq tassami annikitsuaraaranngussaaq. Taava tassa periuseq aatsaat takutitara taamaaliorusaartuaannavillugit. Ingerlaarujuussaaq. Kingulliit. Qaluneq. Inassutigissavara qaluneq silamik nillorsissagakku atoreerukku. Uanga atoreeraangakku toqqaannaq silamukaattarpara. Qaluneq suli kissartoq imermut attuutsinngisaannassavat, tassami imilinngisaannassavat taamaalioruit qaartuussagavit. Taamaammat pitsaanerpaavoq qaluneq silamukaallugu silamut nillorserlugu. Taavalu qaluneq suli imerpalappat kuuffikkut kuinngisaannaruk issortarami, tassami ajorpoq kuuffikkut igissallugu. Uanga tamaavia issoraangat qaqortuinnanngoqqilluni. Sivikitsunnguamik kissaqqilaariarlugu eqqaavimmut igikkiartortarpara. Taanna pitsaanerpaagunarpoq.